Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin bu mübarek künde inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı musulmannıñ musulman üstündeki aqqı aqqında olacaq. Sayğılı cemaat, bizim dinimiz, İslâm dini, tevhid dinidir. Yani bir tek Allahqa inanmaq ve bir tek Allahtan istemek dinidir. Ve er bir musulman namaz qılğanda Fatiha suresini oquy. Fatiha suresinde de İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dey. Biz ancaq Saña qulluq etemiz, ancaq Saña ibadetlerimizni etemiz ve ancaq Senden isteymiz dep aytamız. İşte, bir tek Allahqa qulluq dini olğan İslâm dini em de bu dinni kütken bütün musulmanlarnı, müminlerni bir arağa toplay ve olarnı bir-birine ağa-qardaş ilân ete. Bu din musulmanlar arasında birlik, sevgi ve sayğını emir ete. Birlik olmalarını, bir-birinen beraber ketmelerini, destek olmalarını, yardım etmelerini emir ete bizim dinimiz. Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 103-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve'tasimu bihablillahi cemi'a. Ep beraber Allahnıñ ipine, yani Allahnıñ dinine sarılıñız. Ve la teferraku, ve ayrı-ayrı olmañız, ayrılmañız bir-biriñizden. Vezkuru ni'metallahi aleykum, iz kuntum a'da'en, siz bir-biriñizge duşman olğanıñızda Allahnıñ sizge nimet bergenini, bergen nimetini hatırlañız, yani İslâm dinini hatırlañız. Feallefe beyne qulubikum, O, yürekleriñizniñ arasını birleştirdi, yürekleriñizni, qalpleriñizni birleştirdi. Feasbahtum bi ni'metihi ihvana, ve Allahnıñ bergen nimetinen, İslâm dininen, bir-birine ağa-qardaş oldıñız. Ve kuntum ala şefa hufratin minen nar, ateşke tüşmekten bir adımda ediñiz. Bir adım da atsa ediñiz, ceennemge baracaq ediñiz. Feanqazahum minha, ve Allahu Teala sizni bundan qurtardı. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatih, böylece Allahu Teala sizge öz ayetlerini añlata, açıqlay. Leallekum tehtedun, belki de siz doğru yolğa irişirsiñiz, dey Allahu Teala. Bu ayet-i kerimege köremiz ki, birlik olmaq kerekmiz, Allahnıñ yolunda yürmek kerekmiz. Allah bizlerni öz dininen birleştirip, ağa-qardaş yaptı bir-birimizge. Diger bir ayette, Hucurat suresiniñ onuncı ayetinde, Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnemel mu'minune ihvetun, iç şübesiz, mümin kişiler, Allahqa, ahiretke inanğan kimseler bir-birine ağa-qardaşlar, tata-qardaşlar. Yani qardaşlıq munasebeti bar aralarında. Faaslihu beyne ahaveykum. Eki qardaşıñız ya da eki ağañız, ağa-qardaş arasında bir bozuqlıq peyda olsa, tüzetiñiz. Yani aralarını tüzetiñiz, dey Allahu Teala emir şeklinde buyura. Vettaqullaha leallekum turhamun. Ve Allahtan qorquñız ki, Allah sizge merhamet etsin. Ümüt etilir ki, Allah sizge merhamet eter. Bu ayetlerge ve başqa ayetlerge esasen biz aytamız ki, birer, er birimiz Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ümmetimiz, bir ümmetmiz. Peyğamberimizniñ ümmeti. Bunıñ aqqında hadis-i şerif bar. Buharide keçken şu hadiske köre, Abdullah ibn Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, Peyğamberimizniñ şu sözlerini aytqanını bizge bildire. Peyğamberimiz böyle ayttı, El-muslimu ahul-muslim, bir musulman başqa musulmannıñ qardaşıdır, yani büyük olsa ağasıdır ve saire. La yazlimuhu, ona zulum etmez, adaletsiz davranmaz. Ve la yuslimuhu, ve onı teslim etmez, duşmanlarına bermez onı. Men kana fi haceti ahihi, kim? qardaşınıñ bir hacetini, bir ihtiyacını yoq etse, yerine ketirse ihtiyacını, kâne Allahu fi hacetihi, Allahu Teala onıñ bir hacetini, onıñ bir ihtiyacını yoq eter, yerine ketirir. Ve men farraca an muslimin kurbatan, kim de musulmandan bir de bir kederni, ağırlıqnı yoq etse, alsa ondan, farracallahu biha anhu kurbatan min kurabil yevmil qıyame, Allahu Teala da qıyamet kününde onıñ bir ağırlığını, yüküni, kederini yoq eter. Ve men satara musliman, kim bir musulmannıñ ayıbını örtse, yani bir de bir musulman, er bir insan hata yapar, başqasına zarar bermegen hata olsa ve bir de bir musulman bir yañlış yapsa, onı er keske aytmasa da, bir musulman onı gizlese, aytmasa bir kimsege, Allah bile, o insan bile, men de bir kimsege aytmayım dese, Allahu Teala böyle buyura, Satarahullahu yevmel qıyame, Allah da onıñ ayıbını, yapqan hatasını ahiret kününde ya da bu, bu dünyada örter. Yani Allahu Teala köstermez bu insannıñ endi hatasını. İşte, bu hadis-i şerifke köre köremiz ki, Peyğamberimizniñ sözlerine esasen, musulmanlar ağa-qardaştır, elbet, biz bir ümmetmiz ve oña köre de aramızdaki bazı bir aqlarımız bar. Er bir insan cemiyet içinde yaşay, cemiyet içinde, yani başqa insanlar içinde yaşay ve oña köre de, elbette, belli bir munasebetler peyda ola ve bu munasebetlerde bizim vazifelerimiz ve aqlarımız ola. Kene bu qardaşlıq meselesine kelgende, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem pek meşhur sözleri bar, belli sözleri bar. Mesela, Buhari ve Müslimde keçken muttafaqun aleyh olğan hadis-i şerifte Ebu Musa el-Eş'ari rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, El-mu'minu li-mu'minin lil-mu'mini kel-bunyan. Bir inanğan bir kimse, bir musulman, başqa bir musulman içün olar sanki bir binalar, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşuddu ba'duhu ba'dan. Ve bu binanıñ Binanı teşkil etken müminler sanki kerpiçler, tuallar kibi bir-birini destekleyler, bir-birini tutalar. Bir bina kibi, yani ümmetimiz bir bina kibi ve musulmanlar birer kerpiç dayın bir-birini tutalar ve bu bina sağlam ayaqta qala. Diger bir hadis-i şerifte, kene muttafaqun aleyh, Buhari ve Müslimde keçken bir hadiste, En-Nu'man bin Beşir, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Meselül mu'minine fi tavaddihim, Müminlerniñ misali, yani nege müminler oşay? Müminler fi tavaddihim, muabbetlikte, ve tarahumihim, merhametinde, merhamette, ve taatufihim ve şefqatta, meselül cesed, bir beden kibiler, dey. Yani Peyğamberimiz dey ki, musulmanlar, müminler bir-birine muabbet etmekte, bir-birine merhamet etmekte, bir-birine şefqat etmekte bir beden kibiler, dey. İza şteka minhu udvun, eger bu bedenniñ bir de bir azası, eger şikâyetçi olsa, yani ağırsa, Bir acı duysa, tada'a lehu sairul cesed, ve bütün beden de bunı duyar, bis-sehar vel-humma, yani yuqusızlıq ve sıcaqnı bütün beden duyacaq. Bir bedenin, bir bedende bir de bir yeri ağırğan olsa, Sıcaq çıqa, bir şeyler ola, insan raatsız ola, bütün bedeni raatsız olğanı kibi, ve musulmanlar da aynı şu şekilde olmaq kerek olğanını Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde bizge buyurdı. Ve asılında musulmanlar bir-birine bir ümmet olğan, bir Allahqa qulluqta birleşken musulmanlar bir-birine o qadar yaqınlar ki, Biz onı sanki bir-birine soy bağı olğanı kibi o qadar yaqın olğanını aytamız. Yani biz aytamız din qardaşlığı, din taraftan bir-birine ağa-qardaşlar. Aslında, belki farqlı halqlardan, belki farqlı tillerde laf eteler, farqlı ırqlardan, birisi. başqa yerin bir köşesinden, başqası yerniñ diger köşesinden, amma ekisi de musulman olğanı içün bir-birine ağa-qardaş olalar. Bu ayetlerge ve hadislerge köre. Ne içün? Çünki bir ğayeni, bir ğaye peşinden ketmek, yani Allahnıñ razılığını qazanmaq, Allahnıñ rizası insanlarnı öyle birleştire ki, olar bir-birine pek yaqın olalar ve sanki soydayın, ve o söz de qullanıla, yani ağa, qardaş, tata, qardaş dep aytmağa başlaymız biz. Ve biz bilemiz ki, İslâm dini kelgenden Başlap birinci künlerden İslâm qardaşlığı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ep insanlarğa añlatılıp kelgen edi. Ve bunıñ eñ büyük belki misali Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabiler Mekkeden Medinege köçkende muhacir olğanda, yani muhacir degenimiz, yani köçüp kelgenler manasında, Anda yerli halq bar edi, Evs ve Hazrec qabileleri, olar çoqusı İslâm dinini qabul etken ediler ve olarğa da yardım etkenleri içün Ensar dep aytıldı. Ensar, yani yardım etkenler manasında. Ve Peyğamberimiz ensarlarnen muhacirlerni, köçüp kelgen mekkeli musulmanlarnen yerli yardım etken medineli musulmanlar arasında qardaşlıq bağı peyda etti. Yani bir aqay kişini, bir er kişini alıp, ensarlardan bir er kişini alıp, muhacirlerden, olarnı bir-birine ağa-qardaş ilân etti. Ve olar yardımlaştılar. Yerli halq, medineliler, bu qardaşları, ağaları olğan muhacirlerge evlerini bergenler, er şeyini, mallarını bergenler, er şeyini bergenler yani. Ve bu, bu qardaşlıqnıñ, islâmiy qardaşlıqnıñ eñ güzel misallerden birisidir ve tarih boyunca böyle qardaşlıqlar, elbette ki, olğan misalleri çoqtır. Ve bu yaqınlıq, musulmanlarnıñ bir-birine böyle yaqın olması, bu aslında Allahu Taalânıñ emiridir ve bizler içün farz olğan bir meseledir. Ve oña köre de musulman cemiyetinde, musulmanlar arasında Zayıf olğanlar, kimsesiz qalğanlar, tul qadınlar, meselâ, ya da çoq balalı qorantalar, ya da muhtac olğan bir kimseler, hastalar olsa, qalğan musulmanlarnıñ olarğa yardım etmesi de kerek ola. Ne içün kerek ola? Çünki olar bizim qardaşlarımızdır. Yani bundan, bu yaqınlıqtan böyle bir mesüliyet doğa ve Allahu Teala bunı bizge farz ete. Bu, alimlerimiz aytqanındayın, farz-ı kifayedir. Yani bizim cemaatımızdan, musulmanlardan öyle kimseler çıqmaq kerek ki, yardım etsinler. Soñra başqalarınıñ günahı olmaz. Amma bir kimse yardım etmese eger, er birimizge, er bir musulmanğa günah kelmesi mümkündir, bizim çarelerimizge ve imkânlarımızğa köre, elbette. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, soyumız olmağan, bilmegenimiz, böyle belki uzaqtan bilgenimiz musulmanlar içün belli bir aqları bar, belli bir vazifelerimiz bar, sayğılı cemaat, üstümizdeki aqları bar. Ayrı-ayrı qul olaraq er bir musulmanğa nisbeten Yapacaqlarımız bar ve cemaatqa yapacağımız bar, elbet. Cemaatqa yapacağımız bu bellidir, cemaat aqqı degen şey, o da bizim cemiyetimizni ayaqta tutmaq, camilerimizni ayaqta tutmaq, işte, cemaat olmaq, yardımlaşmağa tırışmaq ve saire. Bizim degerlerimizni yaşatmaq, aslında böyle aytayıq. Ve er bir kim, bir kimsege, şahs, şahs olaraq musulmanğa, belli bir kimsege olaraq, olarnıñ aqları nedir sorasañız, ya da bizim vazifemiz nedir dep sorasañız, birinci vazifemiz, başqa musulmanlarnıñ, olarnıñ aqqına kirmemek. Yani biz bilemiz, Allahu Teala er bir insanğa belli nimetler berdi. Bizim yaşayışımız bar, malımız bar, evimiz, mülkümiz, maşnamız, balalarımız, namusımız bar, adımız bar, şerefimiz bar ve saire. Bular bizge Allah berdi ve biz, bizge emanettir, biz onı qorçalamaqnen vazifelimiz. Ve bir de bir kimse başqa böyle qulnıñ aqqına kirgen olsa, elbette ki, büyük günah yapar ve qul bağışlamağance, endi Allah onı bağışlamaz ve biz büyükten-büyük günah üstümizde alamız ve ahirette bunıñ cevabını berecekmiz, elbet. Birinci vazifemiz ve etraftaki olğan musulmanlarnıñ birinci aqqı, olarnıñ aqqına kirmemektir. Malına, mülküne, şerefine, namusına, sağlığına, qorantasına ve diger şeylerge zarar bermemek, elbet. Meselâ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslimde keçken bir hadis-i şerifte buyura ki, Kullül muslimi alel muslimi haramun demuhu ve maluhu ve irduhu. Yani er bir musulmannıñ başqa musulmannıñ aqqına kirmek haramdır dey. Onıñ qanına, malına ve ırz namusına kirmek haram der mesele. Bu meselede Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Buna ilâve olaraq, aqqına kirmemekten ğayrı bizim üstümizge Allahu Teala bazı mesüliyetler yükledi. Yani yapacaq bazı işlerimiz bar başqa musulmanlarğa nisbeten, olarnıñ aqqını yerine ketirmek içün. Vazifelerimiz bar diger musulmanlarğa nisbeten. Bunıñ aqqında, meselâ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ Buhari ve Müslimde keçken ve Ebu Hureyra, Allah ondan razı olsun, rivayet etkeni bir hadis-i şerifi bar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Haqqul muslimi alel muslimi hamsun. Bir musulmannıñ başqa musulman meselesinde beş şeyde aqqı bar. Raddüs-selâm, selâm qaytarmaq. Eger selâm berilgen olsa, ona selâmını qaytarmaq musulmannıñ aqqıdır ve bizim vazifemiz selâm qaytarmaq. Ve iyadatul-marid, hasta olğan musulmanlarnı ziyaret etmek. Ve ittiba'ul-cenaiz, cenaze çıqqan olsa, cenaze namazına barmaq ve soñ vazifelerimizni ketirmek bir vefat etken musulman qardaşımız içün. Ve icabetud-da'va, eger bizni çağırsalar musafirlikke, bir evlikke, bir yerge çağırsalar musafirlikke, anda barmaq kerekmiz. Anda barmaq da bizim vazifemiz, o kimselerniñ de aqqıdır. Ve teşmitul-atis, ve bir kimse aqsırğanda, oña Allahtan dua etmek. İşte, meselâ, biz bilemiz ki, bir kimse aqsırğanda Elhamdülilâh ayta, Allahqa hamd olsun, soñra cevap olaraq da oña Yerhamukallah dep aytalar, Allah saña merhamet etsin, o da cevap olaraq Yehdini ve yuslih balekum dey. Yani, Allah meni de, seni de doğru yolğa iriştirsin ve işleriñizni oñ ketirsin manasında. İşte bularnı yapmaq, dua etmek aqsırğan bir kimsege, bu da musulman, musulmannıñ üstünde bir aqqıdır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ umumiy olaraq mına beş şeklinde böyle toplağanı esas aqları bulardır. Adetimizde biz bilemiz ki, İslâm dininden kelgen bir adet olaraq, Er daim bir-birimizge ziyaret, ziyaretke barıla edi, al-hatır sorala edi, göñül alına edi. Yani biz az bir, az bilgen bir kimseler olsa bile, olar bizni çağırsalar, bizge bir şey aytsalar, biz cevap olaraq onı yerine ketire edik, musafirlikke bara edik ve Allahnıñ selâmı dep aytıla. Bir kimse selâm bergende er vaqıt selâmı alına edi, selâm berile edi. Ve bu vazifelerni yerine ketirmek em de vazifemiz, yani Allahnıñ emri, em de büyükten büyük savaptır. Ziyaret etmek meselesinde de bir kimse çağırsa bizni barıp onı ziyaret etmek, o da büyükten büyük bir savaptır ve bizge bereket ketirgen bir şeydir. Meselâ, Tirmizide ve Ahmette keçken bir hadis-i şerifte, Ali bin Ebi Talib rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, eger bir kimse başqa bir musulmannı ziyaret etse, saba ziyaret etse, aqşamğa qadar 70 biñ melek oña dua etecek. Ve qarşılıq olaraq, eger aqşam ketse, sabağa qadar bu melekler oña dua etecek, degen manasında. Ve Allahu Teala oña cennette mahsulat, bereket berecek, dep buyura hadis-i şerifte. Oña köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmannıñ musulman üstünde aqqı bar, bu aqlarnı yerine ketireyik ve az bilgen bir kimseler olsa bile, Onı yerine ketirmek kerekmiz. Daa da ziyade qomşumız ya da soyumız olsa, bu bağlarnı daa da çoq kütmek kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge. bu yolda olmağa, dinimizni yaşap yaşatmağa ve bu alâqalarnı közetmege nasip eylesin. Amin.